Tenggiling adalah hewan mamalia pemakan semut dan rayap yang dikelompokkan ke dalam ordo Polydota. Sebagian besar tubuh tenggiling ditutupi oleh sisik kulit yang keras seperti armadillo. Sisik tenggiling memiliki warna kuning kecoklatan atau coklat kehitaman. Kaki tenggiling dilengkapi dengan kaki penggali. Tenggiling mempunyai ekor yang panjang serta otot yang kuat. Panjang ekor tenggiling sama dengan panjang tubuhnya. Bahkan, tenggiling yang hidup di pohon memiliki ekor yang lebih panjang dari tubuhnya yang berfungsi untuk berpegang ketika memanjat. Pada waktu malaran hari, tenggiling mencari makan dengan menggali sarang, semut, dan rayap. Lalu menangkapnya dengan menggunakan lidahnya yang panjang dan lengket. Tenggiling berkembang biak dengan cara melahirkan tenggiling betina. Biasanya melahirkan satu ekor anak tenggiling yang memiliki sisik lunak.